Hello, sopite ho, nabonchauvin thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Judah lengpa Joshua in apu apateuvin danlouva ana koi u houin suhthengna le semphatna abol jouvin, thutan vaihom ho phat laiya patna ana kimang talou kalchuh kut abol chule Joshua leng vaipoh kichai thusim tunin ana ngai kit ute. Hiche thusim hi Second Chronicle bung 35 le Second King bung 23 sunga akimun koi tabang Bible a asim nom um ahile, hiche sung hi ina sim thei u ahi. Judah lengpa Joshua in Israel gamsung muntina thet um tahtah thil kibol jouse Israel chate lah a konin apaidoh sohkeijin asumang helin ahi. Abanin Pakai houin jong asempha kit in, alungthim pumpia athahatna jouse Pakai jenga akingaijin. Chule Israelte gamsunga mite abonchauvin Pakai a Pathen u kitahtah in ahousah in, ama kin jeng ana bol uve. Lengpa Joshua alenchan kal kum 18 lhin kum, lha masa nikho 14 na in, Pakai jabolnan Jerusalem a kalchuh kut amang uve. Hichea kalchuh kut aman u hi Israelte thutanna a ana pang, thutan vaihom ho khanglai a pat le Israel lengte khanglai le Judah lengte khanglai geiya jong hitobang kalchuh kut hi ana kimang khalou ahitai. Second Chronicle bung 30 na a kimu, lengpa Hezekiah phat laiya kalchuh kut ana bol u chu neocha ahin. Ahinlah lengpa Joshua in agon kalchuh kut hi hop lentah le thupi dehset ahi jong akitin ahi. Ajeh chu hichea kalchuh kut aman u hi Pakaiyin Israelte kalchuh kut man ding dan ana peh dungjui toh kitoh a, Israelten phat sottah jou nunga lengte khanga ana man nau khat jong ahi e. Hichea kalchuh kut abolna diuva hin lengpa Joshua in thempu ho houin sunga atoh diu kin dol cheh a, angansen aphatcha abolna diuvin jong atilkhouve. Chule Pakaiya katdohsa Levite le mihilte chu aseipeh in, David chapa lengpa Solomon sahsa houin sunga kitepna thingkong theng chu akoi diu, Pakai a Pathen u le amite Israel kin bola apan diuvin aseipeh e. Chule lengpa David le achapa lengpa Solomon in angansei dungjui uvin akin cheh tong din, aphungphunga konin Levite chu ahung kijot cheh uve. Kalchuh kut a ding kelngoite le kelcha ho, Pakaiyin Mosi ahilna ho bangbangin, kilhaina gantha ding ho boltoh din jong akigongtup tauve. Chule kalchuh kut a man din lengpa Joshua in akelngoite le akelchate 30,000 le bongchal 3,000 ahin toh e. Chule houin vaipo a pang Hilkiah le thempu chungnung Zechariah chule Jehiel in jong kut sunga kilhaina gantha din kelngoi le kelnou 2,600 chule bongchal 300 thempu ho ahin peh uve. Abanin Levite lamkai ho Konaniah, Shemaiah, Nethanel, Hashabiah, Jeiel chule Jehozabad amaho chengin jong kelngoi le kelnou 5,000 le bongchal 500 Levite kilhaina gantha din ahin tohdoh kit uvin ahi. Hitichun Levite le Aaron chilhahte chun ama insung kailhah dungjuiyin apanmun cheh akilo uvin, chule atoh diu kin dol cheh jong atong uvin ahi. Chubanin lengpa David thupeh bangbangin Asaph phunga la them, tungim them, Levite, Asaph, Heman chule lengpa themgao a pang Jeduthun amahon jong apanmun cheh a apang uve. Hitihin lengpa Joshua thupeh dungjuiyin, chuchu nikho a Pakai houna din kalchuh kut golvah bolna ding, chule maicham phunga pumgo thilto kilhaina gantha, thilto ding jouse, kituptah le adanthu a kisei bangbangin ana bol tauvin ahi. Hitichun ni sagi sungin chua um Israel pumpin kalchuh kut le cholso lou changlhah kut chu ana mang uve. Hichea kalchuh kut aman u hi Samuel khanga pat hitobanga hi kalchuh kut kimang khalou hel ahitan. Leng masa ho koiman jong lengpa Joshua le thempu ho Levite chule Judah te, Israel te chule Jerusalem miten man banga kalchuh kut hi ana man khah lou u ahitan. Hiche hi Joshua leng vaipoh kal kum 18 kuma thupi tah, loupi tah chule Pakaiyin kalchuh kut man ding dan ana peh dungjui toh kitoh a ana bol u ahi. Thilsoh hijat kichai nung Joshua lengpan houin kin abol soh jou hin, Egypt lengpa Necho kitipa chu Euphrates luipi dunga Carchemish khoa galsat dingin asepaite ahin puijin ahung kontou tai. Second Chronicle bung 36 chang 20. Hichun lengpa Joshua'n jong asepaite akigontup in, lengpa Necho toh kisat din akondoh tai. Hichun Egypt lengpa Necho'n Judah lengpa Joshua thu agah thon in, Vo Judah lengpa, nang le ken ipi kidouna inei ja, ikisat khoh ding ham? Nang sat dia hung kahi pon, kamelmate sat dia Pathen in kinoloi dia eihil ahi, ati. Chule keima eipanpi Pathen nadou hi hai jengin, achuti louva ahile, ama nasuhmang jeng ding ahi, tin aseipeh tai. Ahinlah Judah lengpa Joshua chun Egypt lengpa chu sat teh agon, lengpa Necho kama Pathen thusei ngailouvin, von akhelin, Megiddo phaichama akisatpi din akon tai. Hitia Egypt lengpa Necho le Judah lengpa Joshua akisat laitah in, Joshua hi Egypt te thalchangin ahin kap khatan. Hiche phat chun lengpan asohpa jah a, Eilhoh mang loijin melsetah in thina khop helin eimamo tauve, atile, asohten atouna kangtalai a konin kangtalai chomkhat a adomlut un Jerusalem a ahin poh uve. Ahinlah Judah lengpa Joshua chu akisuhkhahna a kon adamdoh jou tapon, athi phat chun Jerusalem a lengte lhan a avui tauve. Hichun Judah gam le Jerusalem miten Joshua alunghempi cheh uvin akapi uve. Chule themgao Jeremiah in lengpa Joshua kana la abolin, Israel lah a numei pasal la them jousen hiche la hi thiup tengle kalan asa jiuvin ahi. Hiche jou chun Judah miten lengpa Joshua athi phat chun achapa Jehoahaz kitipa chu aman uvin, Jerusalem khopi a chun apa khelin lengin apansah tauve. Hiche thusima kona jildoh thei chu ahile, lengpa Joshua chun Pakai mitmu a dih kiti jouse abol jeng banga, eihon jong Pathen thu ijah ho le imu ho hi jui jeng ding le atongdoh jeng dia ikigot u angaidan jong eihil uve. Aninan lengpan Pakai danthu kisun ho le kisumdoh ho chu ajah chun aum thim pon, ajah jouse chu tohdoh tei ding angaiton tong jong atongdoh in jui jong ana jui jin ahi. Chule athumna ipi hijongle adihlou kiti jouse, ipu ipate hihenlang inu le paten ana bol jongle, eihon hitobang ho chu ijui lou diu, Pakai tailou lampi dang aumpoi ti jong hiche thusima kona ijildoh thei diuvin ikitem uvin ahi. Nabonchauvin thusim ngai jouse damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.